au cœur de l'oxymore de Rajiv Gandhi, au céleste des noms aux argonautes, de la proie des gens sinistres au cœur, des silences, au crépuscule, au souffre le sang, de la jeunesse des cendres en miroir, au cœur des arsenistes, au cours des arseniques, au cœur des arsenés, comme le sort du silence des âmes, au cœur d'un seul secret, comme un dernier souffle, en omniscience, au glaive des arrachés, de l'histoire comme une puissance dans les pouvoirs, comme des souffles, à noir, comme une ruine au cœur de montoir, aux archanges ailés de la rédemption, comme le dernier sang, l'insurrection, illuminé au cœur des dentés. Au cœur de Dante, comme le dernier souffle au cœur de Sand. Au cœur de Sand, on se relève la dernière émotion au cœur de destin, au cœur d'un soral, au cœur de la déchéance, où le souffle cortège les cortèges des immorales, le cortège des immorales. Au cœur du front d'une allégeance humaine, des larmes de l'océan, comme un silence à l'écume des jours. Des larmes des indigents, au cœur obscur. Banni de la croix de Trieste, d'un brin de ronde pour un souffle, au cœur des cortèges, où se lève l'archange, au cœur de l'Est, au cœur des arsens, au diadème, qui s'élève d'une hymne fraternelle, éternelle, d'une hymne à la souffrance aiguë, de la colère d'un requiem, comme le sang d'un requiem, comme une danse étoilée de sa dernière volonté, au cœur de l'anse, au cœur d'une séance, pour un bac de sang, pour s'élever au ciel. On ne plus pardonner, comme les chevaliers de la destinée qui ne meurent jamais.